Tia Opa Kahwang hatüo nang üjaopa khümjing me aoshin peiye okteke. Moilan min me yelakpe nang shaoshan yu-e ju epyange nang te minyong phapu-e. Tia teman phei ilak lai, John üpong 1 üleng 14. Ngao kahta ne meng hüyange teman phei ngoh. I müktishiwapu shüpshe hei üting mawe teman-e ngeyangki. Ipa mepu i sha halom ne menge hatüo müktishiwapu iye taoyangki. Hüyange ite Emmanuel she minlak. Hatüo record leiwante 740 BC me Jesu Khrista kahtoknyu te peilak a teman te ngao ang. Yoi tradition phei shu-a, yoi culture phei shu-a, yoi custom phei shu-a, Christmas hüke yahpu ngenang. India me Christmas a southern side me aotoi tepu leaf ya, tüo ya, neikon ne nok me kangpu ne meng ma, this is Merry Christmas, India me. Jaki yo yahtüoh, jaki yahtüoh. Hüyangpoi Jesu Khrista hanghe nyüo yahpei hatüo principle me base ne mengyange Christmas a hei yahnang. Jesu Khrista kahtoknyu ngohwante, takpalan mei tampu, nyokke phaipalan te mei tampu, lipu yan tampu, ngonpa takpa te mei tampu, ülao kahta yanne tampu, shangpalan te jampu, itüo yekümpu ngohnang. Hüyangpoi, these are all based on the five principles of the teaching of Christ. That is love, kind, sincere, faith, and forgive. Hüya, teman yoi me Christmas wante, yuyingpa, ünyei ying, jok, ti, la, phuha. Chingyang me ngin chai kem. This is Christmas. No, this is not Christmas. Hatüo Christmas ipu ne je. You will die, but you will get salvation. You will live in the place of eternal peace and tranquility, sha, only in the doctrine of Christianity. Teman-e mengpu wanglam. Tüokhei teman inang. Üyin Kahwang te teman mengpu. Teman-e tüo te inang. Hatüo te mengpu huk teman-a. Hatüo khei teman üyin me exemplary life, example life mei hatüo exhibit ne mengyange ngoh. Teman-e üyin yeng, yin ja me teman lili, joiyange, tükyange, hatüo yeng yin ngohnang. Hatüo yeng yin ne yin ne tanang. Yengpong me hayimlan ngohnang. Nange pu leipu jingne, nange toi meng lingpu jingne, hatüo hayimlan-e sajai halak. Nange toimei ling ang, nange jatali te jampu toimei ling ang ne meng ma hayimlan hatüo blessing tüolak. She ipu, we share the same river of life. Hatüo te ipu, hatüo statement hatüo. This is a time of forgive and forget. Hatüo point i mei mei, lüm mei mei ngaoyang, hatüo mong mei ngao, hatüo shon. Thank you very much. Hatüo üpong me yetüolak jingne she teman moilan-e hatüo John chapter 1 verse 1 me üpong wangyange teman hatüo kih-e lei ha. Yoyo nyu jing me teman-e hatüo kih-e iha, hatüo iye leipu ne mengkema-a John-a hatüo me step by step ne yonge clearly iye hatüo kih-e ngaowe tampu teman-e ngenang. No, tenyih teman-e celebrate ne mengpu. Hatüo kahtoknyu te peipu hatüo hatüo kahta-a, he is the spoken word of God. Hatüo Kahwange ngao tamyangpu hatüo ngao ngohnang no. Hatüo ngao ngohnang. Üne hatüowa testify ne mengpu, hatüo testify ne mengpu, kahshih nehoi, Satan nehoi testify ne mengyangki. Matthew chapter 8 verse 29 no, hatüo me kahshih nehoi testify ne menge tampu no, hatüowa üting-a ja she, teman moilan-e shinglak jingne she kahshih nehoi testify ne menge tampu hatüo ngohnang. Üne Jesu Khrista hatüo kahtoknyu te peipu kaiye iye 351 promises of the Old Testament iye, hangke, iye fulfill ne menge tampu no, iye fulfill ne menge tampu teman-e hatüo ngenang. Sha-apa, to talk with us face to face, to talk with us directly. Hatüo iye Jesu Khrista teman tangte shonne tampu hatüowa. The reason, the second reason is to talk with us, to have a close communication with us. No, teman phei close communication ngohlak jingne she, iye hatüo kih-e shonne tampu teman-e ngenang. Üne i kahtoknyu me ngohwante iye temante nyüowe tamyangki. Hangke righteous life ngohlak. Hangke ünu ye ompa ngohlak. Teman pha me hatüo ükeang ngohpu jingne she, no, iye hatüo kih-e shonne tamyangki. Tenyih teman-e hatüo Christmas celebrate ne mengwante teman-e hangke celebrate ne mengnangki. Do we live a righteous life that God want us to live? Nang üne tao teman-e hatüo righteous life ngohyange teman celebrate ne mengya. Teman-e hatüo jai jata ümeng tai linyange teman celebrate ne mengya. Jesu temante practically nyüowe tampu te-a Kahwange temante nyüowe tampu ja she teman-e tingkak iye woipupa lam me üne iye nyüopupa lam me teman kemya. Teman-e, ai, teman yenyipa Jesu Khrista peipu ja. Teman te wangngai pha tampupa hatüo Jesu peipu ja she. Teman-e ngao me teman woilipa hatüo ke yeje. Hüyangpoi teman ütinglakpu me teman yaha me celebrate ne menglak yang. The forgiveness teman-e hatüo experience ne mengyange. Teman-e hatüowa real, no, hatüowa üting ne mengyange. Teman üyin me hatüo experience ne mengyange. Kahtalan te hatüo ponge tamyange, hatüo reach out ne mengyange teman-e Christmas celebrate ne menglak yang she. Taowa hatüo ngao phei nang phei nang tao nang Kahwange yelak.